Eğlencenin Gücü adı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir slime yapacağız. İlk önce malzemelerimizi tanıtalım. Kasemiz var. 2 adet tatlı kaşığımız var. Boyamız var. Gördüğünüz gibi biz yeşil rengini kullanacağız. Toz boraksımız var. Boraksımızı hazırlamak için sıcak suyumuz var. Ve uhumuz var. Fix 02 diye bir şeyimiz var. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce başlayalım ama ilk önce boraks hazırlayalım, değil mi? Evet arkadaşlar, suyumuz sıcak. Bayağı. Bu da nar ekşi paketi gibi. Bu da kabartma tozu değil mi? Hayır, kabartma tozu değil, boraks. Orası. Kaşık yeterli değil mi? Bunu iyice karıştırıyoruz. Sese bakın. Sussun herkes. Çok güzel sesi. Bakalım iri tanecikler kalmış mı? Birazcık daha karıştıralım. Böyle karıştıralım. Yeter. Boraksımızın kapağını kapatalım. Ve bunu bir kenara alabiliriz. Evet arkadaşlar, biz slime'ımızı yeşil yapmayı düşündük. Evet, yeşil yapacağız. Yeşil İlk önce Fix 02 tutkalımızı açıyoruz. bu tutkal değil mi? Tutkal mı, uhu mu bu? Ne bu? Yapıştırıcı. Kokusuz yapıştırıcı. Evet galiba. Bunu boşaltıyoruz. Ethem, sen boşalta durur musun? Aa, bu tutkal ya. Çok güzel değil mi tutkal? Ethem boşaltsın, Ethem'in de bir katkısı bulunsun. İyice boşalt, içinde hiç kalmaz. Arkadaşlar, bunu 1 liraya aldım ben. Tabii şununla da kararsız kaldım. Aldıktan sonra acaba 202 veya 404 mü alsaydım dedim. Herkese paylaştıracağız değil mi? Evet. Eninde sonunda Birazcık da aynı. ben dökeyim, eleniyorum galiba. Tamam yeter. Dur, birazcık daha var bak. Zaten tamam bitti. Yeter ya, bu kadar. Sonuna kadar bitti. Yeter. Fazla olmasın. Ethem. Ay, içinde varmış dedim bak ben size. Sadece baloncuk şey var. Evet. Yeter bu kadar galiba. Al Ethem, kapağını kapa sen. Yalnız elim ya. Şimdi sıra boyamızda mı? Evet. Şimdi karıştırıyoruz. borakslı soğan. Oo, çok güzel oluyor değil mi? Boya dökeceğiz. Ne dökeyim? Ethem, bir iki damla damlatsan yeter. Aa, gerçek boya. Gerçek boya diyor ya. Kaşık duysa olur. 1 veya 2 damla. Hatta 1 damla, tamam yeter. Yeter. Vay, çok güzel oldu değil mi? Daha bir şey olmadı Elif'ciğim. Birazdan başlayacak. Yeşil bir şimdi. Uhu değil mi? Mesela renkli uhu düşünüyorum. Renkli uhu bizim kırtasiyemizde satılıyor okulda. Nasıl, yeşil mi çıkıyor? Ya pembesi var, yeşili var. Evet, yeşil çıkıyor. Şöyle dökelim. Arkadaşlar, ben okula daha başlamadım. Sen daha küçüksün tabii. Arkadaşlar hemen toplandı. Şuna bakın. Evet. Oo, Çok benim bu guaj boya iyiymiş. Evet. Aynen, rengi güzel çıktı. Kaliteli. Oynayabiliriz ama herkes Biraz oynayacak. markası Evet sen. ne? Fatih'miş. Borakslısı oldu mu? Ya işte Ay. döktük ya. Tam oldu mu yani? Ya işte gördüğün tutarmış. gibi oldu mu diyorsun? Biraz karıştırmak lazım tabii. Güzel oluyor ya. Çok değişik. Ay arkadaşlar, ilk defa slime yapıyorum. Çok heyecanlandım şu an. Güzel. Ama tırnaklarımız... Var ya, kameradan fıstık yeşili görünüyor. Ama ellerimize bulaştırmayacağız değil mi? Yani tırnaklarımız... Ethem, değmek ister misin? Evet, slime olmuş gerçekten. Evet, gerçek. Dedi. Ama birazcık daha cıvık değil Evet mi? ya, Azıcık cıvık daha biraz. boraksız. Azıcık Ama şu kadar yeter. kadar yeterli. Çok fazla olunca da sert oynanmıyor. Aynen öyle. Anında oldu valla.
Boya alsak şimdi. Ya zaten slime'ın ana karakteri Borax. Arkadaşlar Borax'sız slime yani tutmuyor. Ben kaç bin kez denedim ya. Çok güzel değil mi? Ay oldu gerçek oldu bu. Oldu ne oldu ya Allah Allah. Gördüğünüz gibi Borax birazcık daha dökünce daha da toplandı. Şimdi çok merak ediyorum kıvamını. Arkadaşlar hasta olduk, üşüttük, burnumuzu çekiyoruz. Kusura bakmayın kamerada bir yan etki yarattı. Evet. Çok güzel oldu değil mi? Şuradaki şeyleri toplayalım da boşa gitmesin buradaki slime'larda değil mi? Bakayım bir. Olmuş mu? Olmuş. Bakayım. Olmuş. Vay. Ele Olmuş. alınabilecek kıvamda mı? Evet. Bakayım. Bayağı. Olmuş mu? Önce onun Olmuş. ses geliyor bir de. Geliyor da katı olmuş bayağı. Güzel mi? Boya sıvı olunca. Boyalar zaten sıvı olur. Oldu ya. Bence de oldu. Tam değmek ister misin? Bunluk bir iş var mı? Ben de bir deneyebilir miyim? Tabii ki de. Değil. Yalnız rengi. Çok güzel. Et gibi. Et gibi diye. Allah. Arkadaşlar renk ama açılmıyor. Fark ettin mi? Olsun açılmasın. Açılmayan slime yapmışız. Açılmıyor. Olsun. Açılmıyor. Sert ol. Çünkü sen çok kaşık koydun. Hayır ama sonra da cıvık olmuştu değil mi? Bence olsun bence. Aynen oldu. slime yaptık. Son gerisi boş. Bir daha uhu veya tutkal alırsak olur. Bir daha yapabiliriz. Nasıl olsa da kadar var. Onu da bir daha yaparız artık ya. Evet. Ya acaba şunun içinde varsa az bir şeycik daha yapsak. Ne? Yani canım birazcık daha yapmak. Ne iş? Ben biz bir kere de Ya öğrendik nasıl memnunum. olsa. Evet. Birazcık daha Arkadaşlar. Ya birazcık içindekileri Ben en çok boşaltmaya istediğim şey böyle tırnaklarımı Yalnız geçirmek. biraz elimizde oynayalım da kendine gelsin değil mi? Bir tırnağımı geçireyim mi? Tırnağımı geçireyim mi diye. Etemcim yap. Yapacaksınız etemcim demezseniz. Hepsini sıkmasaydın yine bir daha yapabilirdik. Güzel bence değil. Yağlı ama. Bir dakika orada kameradan fıstık yeşili görünüyor slime. Yarsız fıstık yeşili. Ama aslında arkadaşlar koyu yeşil. Tamam. Etem acaba makasla kessek içinde var mıdır? Bence de olabilir. Baksana çünkü bu hemen biter çünkü bu. İyi ki büyük almışım. Bir de yanıma küçük alacaktım. Tek küçükle yaparız yeter diyecektim ama büyük aldım iyi ki. Bu kadar çıkıyor az çok. Tamam biz az bir şey yapalım. Bakalım. Bir de yiyeyim mi? Sen şimdi boraklı suyu devireceksin. Çok hoşuma gitti ya. Geliyor mu? Şunu ver bir de ben deneyeyim. Etem sen elinle biraz oyna da kıvamla. Geldi vallahi. Oldu arkadaşlar da biraz bıraktığımızı fazla kaçırmış. Canım sen ne yapıyorsun iyi misin? kapat. Etem çıkıyor. O zaman kes. Birazcık daha şeyimiz olsaydı yapıştırıcımız değil mi? Birazcık daha yapsaydık. Abla kaşık da var. Başka yapıştırıcı olur mu? Yok galiba Bazıları yapıyorlar. Piritle Kaynatıyorlar onu. yapanlar var ama piriti ocakta eritiyorlar yani. Galiba ben öyle biliyorum. O da olabilir varsa. Ne pirit ne? Başka bir şey var mı? Yani ne bileyim yapıştırıcı tutkal gibi. Uhu yok. Önce var mı bilmiyorum. Baksana bir. O zamana kadar bana emanet olsun. Ben de diyeyim bir canım. Bakayım. Al bak. Bir gel bırak da bir baksın. Vay. Elif hayallerin gerçek mi oldu yoksa? Burada yok bulamadım. Yok mu? Tamam o zaman bir dahakine. Bardakta. Şimdi 3,5 açık olsaydı alırdık. Akşam vakti mi? Evet niye? Marketlerde bile satılır. Yani. Ağladım ya. Olmaz bitmiş. Ama kaşığa döküyorsun sen.
Tamam dökülsün. Sen bırak. Yok be. Yok mu? Neyse. Bir açılacak mı? Asıl açılmaz. Şunu deneyelim bir de. Eten sen yine de bir şöyle bak akıyor. Sen bunu tut aksın ben bunu biraz karıştırayım. Arkadaşlar biz de yapmaya çalışıyoruz tekrar aynı. Ama az olmuş. Ama güzel oldu. Buna şu Çok kadar güzel. eklemeseydik. Geldim. O ne? Alın size minicik sular. Minicik slime. Tabii ki bu slime değil. Hiçbir şey değil bu. Bence. Tabii güzel oldu. Evet. Keşke birazcık daha okumuz olsaydı. Ve hepsini kullanmasaydık. Azıcını kullanıp yapsaydık denemelik. Allah. Bak. Slime bozuldu. Bozulmadı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ve odaya giriş yaptım. Bakayım. Ses geliyor. Bence bu kadar Bakayım. yaptığımız yeter. Ya. Çok kokuyor bu. Elimizin neyası? Ama keşke katı olmasaydı şöyle açılanlardan yapsaydık. Ama o da tutmamıştı. Yani daha yeni böyle. Sen şu kadar aldığın için oldu. Hayır ben o kadar almadım. Ben şu kadar bak şu kadar aldım. Tamam. Tam kıvamında. Bence şükrederim. Değil mi? Bana yaptığınıza şükredelim. Neden bakayım be? Olmasaydı boşa giderdi. Şimdi saat kaç? Saat. Bakayım bir dur. Saat daha 8:24 aslında alsak alamayız. Alsak Video kapatmak zorunda kalmalıyız. aynen öyle. Ne biz kendimiz yaparız. Bunu çektiğimize şükredelim bence. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna gelmek üzereyiz. Hatta geldik. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bizi her yerden bulabilirsiniz. YouTube'dan. Görüşürüz. Abone olun. Abone olun. Kanalımıza abone olun. Fark ettiniz mi? Elif hep lafın arasına girip abone oldu.